Azul fell-awen, ay atmaten, ay taysetmatin, sslam n Ṛebbi fell-awen akked fell-aneɣ. Neḥwaǧ sslam n Ṛebbi, neḥwaǧ-it aṭas. Ad d-nessuter, u ad as-nessuter i Sidi Ṛebbi lbaraka-ines ɣef tedwilt-agi-nni. A Baba-tneɣ deg igenwan, ad ak-neḥmed u ad ak-neckeṛ. Tanemmirt tameqqrant, xaṭer keččini i d agellid-nneɣ, d kečči i d aɣ-d-ifkan tudert, d kečči i d aɣ-d-ifkan awal-ik i wakken-nni ad ak-nissin. Barek deg tedwilt-agi-nni, barek deg waytmaten d taysetmatin akked wid merra i d-iṭṭafaren nnubat-agi-nneɣ. Barek deg wawal-ik, barek daɣen deg wayen ara d-iniɣ, ɣef yisem n Mmi-k Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. D nnuba iɛeddan, hedreɣ-d ɣef uɣelluy n Adem akked Ḥewwa. Aɣelluy-nsen, yeɛni, imi i d-ɣlin deg umkan, Sidi Ṛebbi yefka-yasen-d amkan, lameɛna ur ǧǧin, qqimen ara deg umkan-nni, ɣlin-d. S wacu? Imi ɛṣan awal n Sidi Ṛebbi. Xaṭer Sidi Ṛebbi yenna-yasen belli deg lǧennet, yenna-yasen tzemrem ad teččem merra deg lfakya yellan, ḥaca deg lfakya-agi ur tettettemt ara. U neẓra-d daɣen deg wawal n Ṛebbi belli Cciṭan d netta i iɣurren tameṭṭut Ḥewwa, d netta i tt-iɣurren yermi, akken neqqar nekni s Leqbayel, isexdem-as-tt, xaṭer Sidi Ṛebbi yenna-yas belli ur tettettem ara deg wayagi-nni, lameɛna Cciṭan yenna-yasen ma teččam, ur tettmettatem ara, xaṭer Sidi Ṛebbi yenna-yasen ad temmtem ma yella teččam, u Cciṭan yenna-yas belli ur tettmettatem ara, atan ad d-llint wallen-nwen, ad tissinem tamusni, ad tili ɣur-wen tmusni n lxir akked ccer. Asmi i ččan deg lfakya-nni, llint-d wallen-nsen, u faqen belli ɛeryan i llan, yenneḥcamen wa, yenneḥcam deg wa, Sidi Ṛebbi ihder-asen-d, u yenna-yasen-d belli ad tili ddeɛwessu tameqqrant fell-asen. Yessufeɣ-iten-id deg lǧennet, isers-iten-id ɣer lqaɛa. U yenna-yas Sidi Ṛebbi, yenna-yas i Adem, yenna-yas belli atan s leɛtab d ameqqran ara yi-d-tefk lqaɛa lfakya-ines. Yenna-yas i tmeṭṭut, s leɛtab d ameqqran s ara d-terbuḍ, s ara d-tesɛuḍ dderya. Ma yella d Cciṭan, anda i t-id-immetel Sidi Ṛebbi dagini am uzrem, yenna-yas belli atan ad terḥuḍ f uɛebbuḍ-ik ad teččeḍ akal. U neẓra daɣen tikkelt iɛeddan amek, yeɛni, aẓeṭṭa yeẓḍan tameṭṭut d wergaz, amek dduklen degmi i ččan deg lfakya-nni, igzem uẓeṭṭa-nni, igzem wayen i ten-icurken, igzem wayen i ten-isduklen. Safi, wa yeqqel d aɣrib ɣef wayeḍnin, wa yeqqel d aberrani ɣef wayeḍnin, am wakken ur myussanen ara. Wayagini d tisegra n ddnub. Ass-agini ad bɣiɣ ad d-hedreɣ daɣen, ad nkemmel deg wawal. Sidi Ṛebbi yenna-yaɣ-d deg wawal-is belli Adem yessen Ḥewwa, u terfed s tadist, teǧǧa-d argaz, teǧǧa-d aqcic, imi tsemma Kayin. Sidi Ṛebbi yella deg wawal-is awal n tmusni. Imi ara d-yini, yeɛni, argaz yessen tameṭṭut, safi am argaz yezweǧ d tmeṭṭut, uɣalen argaz d tmeṭṭut, ɛacen akken. Mačči kan d tamusni deg wudem, lameɛna d tamusni yugaren annect-nni. Imi ara d-nini daɣen, nekkni nessen Sidi Ṛebbi, neɣ Sidi Ṛebbi yessen-aɣ, ayen yellan d lesrar-nneɣ, Sidi Ṛebbi yessen-iten. U nezmer daɣen ad d-nini belli nesɛa tamusni, ɣas ma yella txuṣ, nesɛa tamusni n Ṛebbi, xaṭer Sidi Ṛebbi isebgen-d lesrar-ines. Akka daɣen argaz issen lesrar n tmeṭṭut, u tameṭṭut tessen lesrar n wergaz. I wagi imi tsemma wawal n Ṛebbi tamusni. Ihi Adem yessen Ḥewwa, terfed s tadist, u teǧǧa-d aqcic tsemma-yas Kayin. Kayin-agi-ni, lmeɛna-ines, am wakken ad d-tiniḍ, ǧǧiɣ-d, sɛiɣ-d. Am wakken, yeɛni, s tezmert-ines, yeɛni, tenna-t-id nettat, s Ṛebbi, s Yillu, sɛiɣ-d argaz. ur tejbid ara, yeɛni tazmert ar ɣur-s, lameɛna thedder-d ɣef tezmert n Ṛebbi. D nettat akked Sidi Ṛebbi tesɛa-d argaz. Ɛla kulli ḥal, argaz-is netta d Adem, mačči d Sidi Ṛebbi. Ilaq ad nefhem ayagi-nni. Awal n Ṛebbi daɣen yenna-yaɣ-d belli terfed s tadist tis snat, u tesɛa-d aqcic tsemma-yas Habil. Habil-agi-nni, lmeɛna-ines belli d tagut. D tagut-nni n ṣṣif ur nettaṭṭaf ara aṭas. D abeḥri. D ayen ur nesɛi ara tazmert. Ur nesɛi ara taẓayt, yeɛni am akken ad nini, imi ara yesserwet bunadem alim-nni, imi ara kkaten ifellaḥen ad kkaten ad ferqen lḥebb ɣef walim, ad d-iwet ubeḥri ad t-yawi. Akken daɣen-nni aclim-nni neɣ alim-nni ur yesɛi ara taẓayt. Akkenni lmeɛna n wawal-agi n Habil. Safi, ur yesɛi ara taẓayt, ur yesɛi ara, ma akken ad nini, yeɛni, ar wudem n bunadem ur yesɛi ara lqima tameqqrant. Awal n Ṛebbi yenna-yaɣ-d belli yiwet n tikkelt, uqbel ad d-iḍru wayen ara d-iḍrun, wayen ara d-ḥkuɣ akka, Kayen yella d axeddam n lqaɛa, d afellaḥ. Ma d Habil, d ameksa. Iɛedda lweqt, Kayen iwwi-yas-d i Sidi Ṛebbi lweɛda, lfal, taswiɛt ad d-iniɣ d amek i d acu i d lmeɛna n lfal, u Habil iwwi-yas daɣen lweɛda i Sidi Ṛebbi. Kayen ijmeɛ-d deg wayen deg lxeḍra, deg wayen i d-imɣin deg lqaɛa, xaṭerc netta d afellaḥ, iwwi-ten ɣer Sidi Ṛebbi. Neqqar lfal, zman, ad twalem ahat ar tura, imi ara yaɣ yiwen azger neɣ tayuga, ad yaɣ aserdun, ad t-ixelleṣ, winna i yezzenzen akken, ad s-d-yefk kra n cwiṭ deg idrimen, mačči aṭas, i win mi neqqar lfal. Safi, Kayen, deg wayen i d as-d-ifka Sidi Ṛebbi ɣef lqaɛa, teǧǧa-yas-d, safi, yefka-yas lweɛda-nni, neɣ yefka-yas d lfal, yeɛni, i Sidi Ṛebbi. D ayen yelhan. U Habil daɣen, iddem-d deg imezwura izamaren-is, d win yetqebban, win yeṭṭuqten, yefka-yas daɣen i Sidi Ṛebbi d lweɛda. Awal n Ṛebbi yenna-yaɣ-d belli axeẓẓir n Sidi Ṛebbi, tamuɣli n Sidi Ṛebbi, tres f Habil akk d lweɛda i s-iqeddem. Yeɛni, lemzeyya, yeɛni Sidi Ṛebbi iṭall-d s lɛezza i d-iṭall Habil akk d wayen i d as-iqerreb i Sidi Ṛebbi. Ma d Kayen, Sidi Ṛebbi ur iwala ara deg-s ayen yeɛni ara t-iɛuzzen. Asmi iwala Kayen ayagi-nni, tella-d tismin deg wul-is. Udem-is yebda yettibrik, tekres twenza-s, yuli-t ufqiɛ. U Sidi Ṛebbi yenna-yas i Kayen, yenna-yas: "Acuɣer i tfeqɛeḍ? Acuɣer i tekres twenza-k?" S imeslayen i d-irsen dagini, yenna-yas belli acuɣer udem-ik yeqqel d aberkan? Sidi Ṛebbi yenna-yas daɣen, yenna-yas: "Ɣur-k, ddnub atan rsent-d wallen-is fell-ak. Ddnub atan yečča-k s wallen. Tamuɣli n ddnub atan terra-d ar ɣur-k." Yenna-yas: "Lameɛna keččini, ɣleb-it." Ihi, iɛedda lweqt, yermi yiwet n tikkelt, Kayen yenna-yas i gma-s Habil, yenna-yas: "Kker ad nruḥ, ad neffeɣ ar berra, ar lexla." Asmi leḥqen ar lexla, yeẓdem fell-as Kayen u yenɣa Habil. Tagi d tamegraḍt tamenzut. Tagi i d lfakya n lɛeṣyan n Adem akked Ḥewwa. Tebda-d yakan deg warraw-nsen. Tban-d deg wayen i xedmen nutni, Adem d Ḥewwa, iban-d deg mmi-tsen Kayin. Ihi Sidi Ṛebbi issawel-as-d i Kayen, yenna-yas: "Anda yella gma-k?" U Kayen yenna-yas belli: "Anda i ɛelmeɣ? D nekk i d ameksa n gma? D nekk i d aɛessas n gma?" U ameslay-agi daɣen-nni gma, yeɛni liqrib-iw, win yellan rrif-k, amdan yellan akka am kečči, amdan yellan akka am kemmi, d winna, d gma-m, d weltma-m, d gma-k akked weltma-m. Ini-as: "Anda i ɛelmeɣ?" Ini-as: "Ma yella d nekki i d ameksa n gma, ma yella d nekki i d aɛessas n gma." Sidi Ṛebbi yenna-yas: "D acu txedmeḍ?" Yenna-yas: "Idammen-is atan ttɛeggiḍen-d deg wakal i wakken ad yerqel ttaṛ." Idammen-is ttalin-d deg wakal ar igenwan. Sidi Ṛebbi yeẓra belli Kayen yenɣa gma-s. Tamegraḍt, win ismaren tamegraḍt, ɣas yebɣa ad tt-iffer, win ismaren tamegraḍt, win ismaren idammen, win yewwin tamegraḍt, ɣas yebɣu ad tt-iffer, ɣer Ṛebbi ur tetteffer ara. Neqqar s Leqbayel, tamegraḍt ur tetteffer ara ɣer Ṛebbi. Dagi i daɣen i d-iban taqsiṭ n Kayen, taqsiṭ n Habil. Kayen yenɣan gma-s, imṭel-it neɣ yeffer-it, yenwa yeɛni yiwen ur iɛlim yes, lameɛna idammen n gma-s ssawalen ɣer Ṛebbi i wakken ad d-iqqel ttaṛ. Ihi, yenna-yas Sidi Ṛebbi i Kayen, yenna-yas: "Imi akka, imi tesmareḍ," yenna-yas, "atan lqaɛa telli-d imi-s i wakken ad tsew idammen n gma-k." Lqaɛa telli-d imi-s i wakken ad tsew idammen n gma-k. Ssinna iḍebbeɛ-it, iḍebbeɛ-it Sidi Ṛebbi deg umkan-nni, deg tmurt anda, tamurt yessen, tamurt yexdem, iḍebbeɛ-it, ssinna yerra-t ar tmurt nniḍen, iḍebbeɛ-it ar tmurt nniḍen ɣer tama n ccerq. Imi ara nṭil d acu i yellan deg imeslayen-agi, yeɛni deg tikli n Kayen, ad naf belli llant leḥwayeǧ, yeɛni ar ass-agi nettwali-tent deg lɣaci. Tamenzut, imi s-d-ihder i Sidi Ṛebbi, ur d as-yenni ara, yeɛni, ɛfu-yi, atan nɣiɣ-t, ɛfu-yi, samḥ-iyi, smareɣ idammen-is, ndemmeɣ. Ur s-yenni ara annect-agi-nni. Asmi t-iḍebbeɛ, yenna-yas Sidi Ṛebbi, iḍebbeɛ-it, yekker-d Kayen, ixemmem kan ar ɣur-s. Yenna-yas: "Atan tḍebbɛeḍ-iyi," yenna-yas, "beɛdeɣ ɣef wudem-ik, beɛdeɣ ɣef wakal ssneɣ." Yenna-yas: "Win i yi-d-immugren ad iyi-ineɣ." Ur ixemmem ara ar wayen nniḍen, ad as-yini, yeɛni, akkenni ad itub neɣ ad iftel udem-is ɣer Ṛebbi. Mazal-it yettxemmim ar ɣur-s. U tis snat, d amcum. D amcum imi yenɣa gma-s. Anwa ara yenɣen wayeḍnin? Ḥaca win yeččuren d ccer. Ḥaca win yezdeɣ cciṭan, d win kan ara yenɣen wayeḍnin. Xaṭerc tamegraḍt ɣer Sidi Ṛebbi tesɛa lqima tameqqrant. Mkul tinqiṭ idammen n bunadem tesɛa lqima ɣer Sidi Ṛebbi. Ɣef wayagi-nni, aytmaten a taysetmatin, ilaq ad nḥader f gma-tneɣ, ilaq ad nḥader f weltma-tneɣ, ilaq ad nḥader f lǧar-nneɣ, ɣas ma ur yumin ara akka am nekni, meɛna ilaq ad nḥader. A Sidi Ṛebbi, efk-aɣ tazmert i wakken ad nḥader ɣef aytmaten d taysetmatin, ad nḥader ɣef lǧar-nneɣ, ad nḥader ɣef liqrib-nneɣ. S wayagi, s i d-nelḥeq aytmaten a taysetmatin, ar taggara n tedwilt-agi-nneɣ, nettmenniɣ-awen lxir akked lehna, u ttmenniɣ ad nemyegger tikkelt nniḍen, s sslam n Ṛebbi. Amin.